Bu videomuzda doğası ve tarihiyle insanı içine çeken, Kafkasya'nın en güzel ülkelerinden biri olan komşu Gürcistan'a gidiyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek vermek için abone olabilir ve katıl butonuna tıklayarak üyelik ayrıcalıklarından yararlanmanın yanında bize destek olabilirsiniz. Gürcistan, Karadeniz'in doğu kıyısına yer alan bir Güney Kafkasya ülkesi. Avrupa'yı Asya ile buluşturan Gürcistan'ın sınır komşuları Türkiye, Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan. 70.000 kilometrekare yüz ölçümüyle Türkiye'nin yaklaşık 1/10 kadar bir büyüklüğe sahip Gürcistan küçük bir ülke ve büyük bölümü dağlardan oluşuyor. Karadeniz sahilinde ılık, nemli ve yarı tropik iklime sahip ülkenin %40'ı da ormanlarla çevrili. Yani Kafkas dağlarının yeşille buluştuğu Gürcistan doğal güzellikler açısından oldukça zengin. Gürcistan, Türkiye'nin 1 saat ilerisinden gitmekte. İki ülke arası uçuş süresi ise 2 saat 10 dakika. Trabzon'dan Batum'a otobüs yolculuğu ise yaklaşık 5 saat. Gürcistan'ı ziyaret etmek isterseniz, Türkiye vatandaşları 90 güne kadar vizeden muaf ve iki ülke arasında karşılıklı olarak kimlikle seyahat edebilmek mümkün. Aynı zamanda Gürcistan, Türkiye'nin en iyi komşularından biri ve Türkiye bugün Gürcistan'ın en büyük ticaret ortağı konumunda. Güçlü ve zengin bir kültüre sahip Gürcistan'ın tarihi, Kafkasya'nın yerli halklarından ve dünyanın en eski milletlerinden biri olan Gürcülere dayanır. Tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan ve Avrupa ile Asya arasında doğal bir köprü olan bu topraklar, tarih boyunca önemli bir geçiş noktası oldu. Ve bu nedenle yüzyıllarca İran, Moğollar ve Osmanlı Devleti egemenliği altında kaldı. 100 yıldan uzun bir sürede Rusya ve Sovyetler Birliği'nin bir parçası olan Gürcistan, birliğin dağılmasıyla 1991 yılında bağımsızlığını ilan etti. Gürcistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke ise Türkiye oldu. Fakat Gürcistan bağımsızlığına kavuşmasına rağmen sürekli toprak bütünlüğü sorunlarıyla uğraşıyor. 2008 yılında Güney Ossetya ve Abhazya bölgeleri, Rusya ve Gürcistan arasında Güney Ossetya Savaşı yaşandı. 5 gün süren savaşın sonucunda Abhazya ve Güney Ossetya bölgeleri Gürcistan'dan tek taraflı bağımsızlığını ilan etti. Rusya ise aynı yıl iki bölgenin bağımsızlığını da tanıdı. Bu nedenle iki ülke arasındaki diplomatik ilişkiler tamamen sona erdi ve bugün bu sorun hala sürmekte. Abhazya ve Güney Ossetya bölgeleri ise ülke topraklarının %20'sini oluşturuyor. Gürcistan bugün parlamenter sistemle yönetilen bir cumhuriyet. Aynı zamanda bir Avrupa ülkesi olarak da görülen Gürcistan, Batı yanlısı bir dış politika izliyor ve Avrupa ile yakın ilişkileri var. Hatta Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecine yönelik inceleme geçtiğimiz Mart ayında başladı. Gürcistan vatandaşları 2017'den beri de Schengen bölgelerini vizesiz bir şekilde ziyaret edebiliyor. Ülke 24 yıldır işbirliği içerisinde olduğu NATO'ya da üye olmak istiyor. Ancak Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının en büyük sebeplerinden birisi de NATO ile olan yakınlaşmasıydı. Ve Rusya, Gürcistan'ın da NATO'ya girmesine karşı. Hatta geçtiğimiz yıllarda bunun korkunç bir çatışma doğuracağını ifade ederek tehditte bulundu diyebiliriz. Yani şu an yaşanan olaylar ışığında Gürcistan'ın NATO konusunda nasıl bir adım atacağı belirsiz. 9 bölge ve 2 özerk cumhuriyete ayrılan Gürcistan'ın başkenti Tiflis. Tiflis 1.114.000 kişiyle ülkenin en kalabalık ve en gelişmiş şehri. Gürcistan'ın toplam nüfusu ise 3.714.000 kişi. Ancak Gürcistan nüfus problemi yaşayan ülkelerden biri. 2100 yılında ülke nüfusu 2.600.000'e düşebilir. Etnik yapısına bakarsak nüfusun %87'si Gürcü, %7'si Azerbaycanlı, %4'ü Ermeni iken %3'ü ise Rusya, Ukrayna ve diğer ülke vatandaşlarından oluşmakta. Ülkede yaklaşık 22.000 kadar da Türkiye vatandaşı yaşıyor. Aynı zamanda günümüzde Gürcistan dışında Türkiye, Fransa, Amerika, İran, İsrail ve Azerbaycan gibi ülkelerde çok sayıda Gürcü bulunuyor. Türkiye ise Gürcistan dışında yaşayan Gürcülerin en çoğunlukta olduğu ülke. Bugün Türkiye'deki Gürcülerin sayıları tam olarak bilinmese de yaklaşık 1 milyona yakın oldukları tahmin ediliyor. En yoğun oldukları şehirler ise Artvin, Ordu ve Sakarya. Özellikle Artvin'de her hanede bir Gürcü ailesine rastlamak mümkün. Köylerde hala Gürcüce konuşan, Türkçeyi günlük yaşamında kullanmayan yaşları 70'in üzerinde olan insanlar var. Bu insanlar gerek dilleri, gerek kıyafetleri, gerekse de yemek kültürüyle Gürcü kültürünü yansıtmaya devam ediyorlar. Ülkenin resmi dili Gürcüce. Gürcü dili en eski dillerden biri
ve oldukça özgün bir yapıda. Gürcü alfabesinde F harfi yok. F yerine P kullanıyorlar. Örneğin Ford Focus'a Port Focus diyorlar. Bunun yanında Gürcüce'ye Türkçeden geçen kelimeler de var. Ülke uzun süre Rusların yönetimi altında kaldığından Rusça da en çok konuşulan diller arasında. İngilizce ise Avrupa ile ilişkilerin gelişmesiyle eski oranla artsa da Gürcistan Avrupa'da en kötü İngilizce seviyesine sahip 4. ülke. İnsanların dini inancına bakarsak nüfusun %84'ü Hristiyan, %11'i Müslümanken %3'ü ise diğer dinlere inanmakta. Ülke ekonomisine bakarsak Gürcistan gelişmekte olan bir ülke. Dünyanın en büyük ekonomileri sıralamasında 124. sırada. Kişi başı milli gelir sıralamasında ise $4.800 106. sırada. Ekonomisi yabancı yatırımlara, tarım, turizm ve transit gelirlerine bağlı. Yeraltı kaynakları bakımından çok zengin değil ve sanayisi de pek gelişmemiş. Tarım alanları da kısıtlı olduğundan ekonomisinin önemli kısmı ülkeden geçen petrol ve doğalgaz boru hatlarına ve hizmet sektörüne dayanıyor. Gürcistan'ın gelir kaynaklarından biri de kumarhaneler. Özellikle Batum'da kumar ve eğlence sektörü oldukça yoğun. Çoğunlukla Karadeniz bölgesi olmak üzere birçok Türkiye vatandaşı da Gürcistan kumarhanelerine yoğun ilgi göstermekte. Gürcistan'daki kumar ve eğlence hayatına tüm birikimlerini harcayan, hatta kredi çeken birçok insan var. Avrupa ve IMF ülkenin kalkınmasına destek için Gürcistan'a birçok yardımda bulunuyor. Ayrıca Avrupa Yatırım Bankası ülkedeki küçük işletmelere kredi desteği sağlıyor. Türk şirketleri de komşu Gürcistan'a birçok yatırımda bulunmakta. Öyle ki bugün Gürcistan'ın en büyük ticaret ortağı Türkiye. Enerji sektörü başta olmak üzere Türk yatırımların toplam değeri $213 milyon. Türkiye ile Gürcistan arasındaki ilişkilerin gelişmesinde Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattının önemli payı var. 2006 yılında yapılan hat, Hazar Denizi'nden çıkarılan petrolün Türkiye üzerinden dünya pazarlarına ulaştırılmasını sağlıyor. Yemyeşil bir doğaya sahip ülkede turizm de ön planda. Türkiye'nin de en çok ziyaret ettiği ilk ülke Gürcistan. Şarap ülkesi olarak bilinen Gürcistan, dünyada en erken şarap üretimine başlayan ülkelerden biri. Hatta dünyada ilk şarabın burada üretildiğine inanılıyor. Tarihi 8.000 yıl öncesine uzanan meşhur Gürcü şarabı, UNESCO somut olmayan kültürel miraslar listesinde. Gürcistan'ın para birimi lari, 1 lari 5 Türk lirasına eşitken 1 dolar 3 liraya eşit. Gürcü lirası son 5 yılda Türk lirası karşısında %250'den fazla değer kazandı. Eskiden sınırdaki Türkiye vatandaşları yakıt ve diğer ihtiyaçlar için Gürcistan'a giderdi. Bugünse durum tam tersine döndü. Gürcistan vatandaşları alışveriş için Artvin'i sık sık ziyaret etmeye başladı. Gürcistan'da asgari ücret 1369 lari, yani $448. Market fiyatlarına örnek verirsek 1 litre süt 1 dolar, 1 litre ayçiçek yağı 2 dolar ve 1 kilo kıyma 7 dolar. Ev kiraları 400 ile 1000 dolar arasında değişirken merkezi yerlerin dışında 200 dolara evler de bulunabilir. Ayrıca Gürcistan'da ev alırken genellikle fiyatın içine otopark dahil edilmez ve binanın otoparkı da olmayabilir. Bu nedenle kiralık otoparklar yaygın ve kiralaması aylık 200 liradan başlıyor. Ülkede araba fiyatları uygunken yedek parça fiyatları ise pahalı. Ülkenin yaşantısına ve kültürüne bakarsak bir Kafkas halkı olan Gürcüler uzun yıllar yabancıların egemenliğinde kalmalarına rağmen kültürel kimliklerini koruyabilmiş bir toplum. Özellikle tüm dünyada geleneksel dansları ve müzikleriyle ön plana çıkıyorlar. Gürcistanlılar misafirperverlikleriyle nam salmış bir millet. Misafirperverlik her misafirin Tanrı'dan geldiğine inanan Gürcistanlıların adeta DNA'sına işlenmiş. Karadenizlilerle benzer özellikler taşıyan Gürcülerin yaygın olan özelliklerinden biri de inatçı olmaları. Ayrıca sanata oldukça düşkünler, çoğu evde piyano bulunur ve genel kültürleri yüksek. Bunların yanında şarap yapmak ve içmek Gürcülerin sosyal kültürlerinin en önemli parçalarından. 500 değişik üzüm çeşidinin olduğu ülkede insanların büyük çoğunluğu evlerinde şarap yapıyor. Gürcistan'da yaşam genellikle sakin ve güvenli. Küçük yerlerde hala kapısını kilitlemeyenler var ve eski ev kapılarının çoğu dışarıdan da açılabiliyor. Yolsuzluk algısı endeksinde 44. sırada yer alan ülkede rüşvet ve yolsuzluk yok denebilir. Hatta polislerin yakasında kameralar var. Gürcistan yemyeşil bir ülke ve her yerde parklar var. Ülke mimarisi hem Avrupa'dan hem Sovyetlerden hem de Osmanlı'dan izler taşıyor.
Çoğu mahalle ve sokaksa bakımsız ve eski. Ama son yıllarda ülkede hızlı bir modernleşme ve yenileşme süreci var. Avrupa Birliği'ne girme isteği bu süreci hızlandıran etkenlerden biri. Ülke hakkında diğer bilgilere bakarsak, sayıları 400 bin civarında olan Kıpçak boyuna mensup Ahıska Türklerinin ana vatanı, bugün Gürcistan'a bağlı olan Ahıska bölgesiydi. Ardahan'a 15 kilometre uzaklıkta olan Ahıska, 1829'a kadar Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı kaldı. Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra ise Rusya hakimiyetine girdi. 78 yıl önce Gürcü asıllı Sovyet lideri Stalin, Ahıskalıları Rus ordusuna savaşmalarına rağmen sürgüne yolladı. 86 bin Ahıska Türk'ü Stalin'in emriyle 2 saat içinde yaşadıkları topraklardan koparılarak Orta Asya'ya sürüldü. 30 gün süren yolculukta 17 bin Ahıska Türk'ü açlık, soğuk ve hastalık nedenleriyle hayatını kaybetti. Bugün Ahıska Türklerinin en çok yaşadıkları ülkelerin başında Türkiye, Kazakistan, Azerbaycan, Rusya, Özbekistan ve Ukrayna geliyor. Türkiye'deki Ahıska Türklerin sayısı ise 70 bin civarında. Dünyanın bilinen en derin mağarası, Abhasya bölgesindeki 2212 metre yüksekliğindeki Veryovkina mağarası. Yine dünyanın en derin ikinci mağarası da Gürcistan'da yer alan 2195 metre derinlikteki Kurubere mağarası. Mağaranın dibine inmek yaklaşık bir ay sürüyor. Gürcistan'ın Kafkas Dağları'nın eteklerinde yer alan Uşkuri köyü, Avrupa'nın en eski ve en yüksek yerleşim yeri özelliğine sahip. Tarihi M.Ö. 1100 yıllarına uzanan Uşkuri'de 200'den fazla ortaçağ kule evi bulunuyor. UNESCO tarafından koruma altında olan köy, deniz seviyesinden 2100 metre yükseklikte bulunuyor. Gürcistan'ın en ünlü olduğu konulardan biri de meşhur ve lezzetli yemekleri. Gürcü mutfağında hem Avrupa, hem Asya, hem de Kafkas ve Anadolu mutfaklarının etkilerini görmek mümkün. Peynirli bir börek olan haçapuri, mantıya benzeyen hinkal, milli çorbası harço ve bir tatlı olan ponçiki denemeniz gereken lezzetlerden birkaçı. Doğasıyla nam salmış Gürcistan tarih kokan sokakları, yıllara meydan okuyan yapıları ve geniş kültürüyle kesinlikle görülmesi gereken bir ülke. Tarihi yapıları ve modernleşmeye başlayan sokaklarıyla eski ve yeninin harmanlandığı başkent Tiflis, Roma, Bizans, Osmanlı ve Sovyet izlerini taşıyan tarihi dokusu, uzun sahil şeridi ve hareketli gece hayatıyla ülkenin en turistik şehri Batum, 4000 yıllık tarihiyle dünyanın en eski şehirlerinden biri olarak kabul edilen Kutaisi, ülkenin simgesi haline gelen Sıvan kuleleriyle yine Avrupa'nın en eski yerleşim yerlerinden biri olan Svaneti ve fantastik bir film karesi gibi görünen Varsiya görülmesi gereken yerler arasında. Videomuzun sonuna geldik. Siz de Gürcistan hakkında bildiklerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza destek vermek için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Son olarak da katıl butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.